fadilah wa mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa libatihi wa sahabatihi wa qarabatihi Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa la aimatir rasyidin husain ila rasulillah Syekh Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa ila rasulillah Syekh Abdul Jalani wa ila rasulillah Syekh Salman wa ila rasulillah Syekh Muhammad bin Jali wa ila rasulillah Syekh Abu Sa'id al-Qalimani wa ila arwahi sayyidina Abu wa ila arwahi jami' masyayikh wa masyayikkum wa ila arwahi jami' amwatkum min aminat anna Allah al-karim rahman yataghasha bil rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihi wa ulumihi wa nafahatihi fid din dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Kita ulang sedikit. Dan nau yang keempat. Nau itu juga nau untuk bahasa Arab, bahasa Italia bahagian yang keempat yang masalah muamalah atau jual beli yang ada ulama mengatakan sah tapi hukumnya zalim semalam. Seperti yang minggu tadi duit palsu ya Allah kan merugikan orang sampai disebutkan selama duit palsu itu masih beredar, selama itu juga nambah dosanya mengalir terus kecuali dibakar atau dibuang kada payu lagi itu. Nah itu termasuk muamalah atau jual beli yang dimurkai oleh Allah. Kemudian yang keempat, mengurangi timbangan suatu yang dijual itu atau mengurangi akan sukatan. Timbangan, sukatan jadi kita takaran. Suatu yang dijual itu maka yaitu haram lagi zalim, berdosa tambah pulang menzalim orang pulang. Seperti firman Allah Ta'ala, wailul lil mutaffifin alladzina idza qtalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Satu sungai di dalam neraka jahanam itu disediakan bagi orang yang hina, yang apabila menggantang atas sesuatu yang dibelinya daripada manusia itu, maka menyempurnakan mereka itu akan dia. Dan apabila menggantang atau menimbang mereka itu akan suatu yang dijual oleh mereka itu akan manusia, maka merugikan mereka itu akan manusia, yakni mengurangkan mereka itu gantangnya atau timbangannya itu. Jadi ayat ini Tuhan mahabarakan lawan kita tentang jual belinya orang musyrik bahari, orang Mekah bahari itu kayak itu. Menukar hendak berujung, menjual kena mengurangi. Sudah kita panjang lebar semalam menukar barang macam-macam sudah. Bonusnya apa aja? Bonusnya ini aja macam-macam. Tapi ketika menjual barang itu lawan orang, lalu dikurangi. Kada ada apa ngarannya, entah itu takarannya kah, dicatok sidin lawan batu di bawahnya nih Allah. Bila ditakar di warung situ cukup dibawa ke rumah, sini ada kurangnya misalnya. Nah kayak itu tuh. Tapi sidin tadi itu menukar barang lawan orang bilang nang anak berhujung terus. Aku nih berjualan saja jadi minta sedikit udah lebih hitam nggak lebih. Tapi sekali menjualan orang dikurangi sidin baik. Nah itu nang ujar Tuhan, satu sungai di dalam neraka jahanam kayaknya disiapakan gasan orang nang kayak itu tuh.
Maka seyogianya bagi orang yang berjual dan membeli, yang berwarung, lang tukang tukar sama aja lah, itu menyempurnakan akan menggantang dan menimbang tatkala berjual itu, seperti ia tatkala membeli daripada menggantang daripada orang. Nah, jadi sebagaimana kita menukar lawan orang tadi itu, ya Allah dilelabihi, nah kita majuin orang. Paling kada itu jakat timbangan tuh lah, ya dasar banu nih jangan aja. Kadang-kadang belum lagi banu sudah dijumputi, sudah jakat bawang, berjual gula macam-macam, masih bergoyang-goyang, takar. Apalagi kadang-kadang kita tuh lah, kita ini kan bisa menukar aja tuh barang-barang tuh. Kita tinggalkan barang tuh, berapa kilo pian? 5 kilo. Tinggalkan habis jauh dulu aja. Ini amun orangnya kada jujur pian ya tadi. Jangan nukar iwak tuh seikung ada tuh iwaknya tuh nang kurang tuh. Ada juga nang pembeli ini maitihi gue belum berbunyi lagi tuh. Bisa aja aku menimbang aja. Sarik ditagur. Bisa aja. Jakanya kada dilihat itu dasar kada berbunyi juga ya. Nah, masih bergoyang-goyang lagi. Nah, itu jangan tuh. Jadi sebagaimana kita menukar hendak labih ya Allah labih juga. Kayak itu aja sudah. Nah, jadi orang yang menjual dan membeli itu menyempurnakan akan menggantang mau bertakar-takar menimbang tatkala berjual itu seperti ia tatkala membeli daripada orang. Tetapi yang terlebih afdal nang genal pahalanya nih, afdal tuh kasirus sawab, banyak pahalanya. Nah, panang harat nang bagus nih, malabihkan tatkala berjual dan mengurangkan tatkala membeli. Jadi kita menukar barang orang tuh kan yang berjualan ini kadang-kadang hendak berhujung juga ya Allah kita nih hendak berhujung juga. Jadi mau kita nukar barang orang aja biasa deh supaya jangan terlalu banyak kita nih nih hujungannya nih inya tuh hendak berhujung juga. Tapi ketika kita menjual lawan orang misalnya, nah kita labihi orang tadi kak. Nah itu nang paling harap. Namun jakanya buhan penjual pedagang nih lah mengaji nang kayak ini nih. Iyalah mau haji toleransi itu. Tayangnya kada belajaran juga ya tebakarasan tuh nang 50 rupiah tuh ya mahadangi juga angsulannya nang hadangi. Jadi jenang tukang nang warung nih mana yuk 50 deh kata dia. Ada 50-nya lah aja. Setengah aja mah ada 50 rupiah aja tuh. Jakainya mbak tuh lah. Aida biar. Nah, makanya biasanya tuh 50 tuh ada nang gula batu, permen yang itu munah hendak ambil. Tapi seandainya kita aja biar aja sudah. Itu luar biasa kayak gitu. Nah, ya kenapa ya? Itu kena ada kelebihannya orang nang kurang lebih itu ada kena. Kadang mesti harus nang pas harus tuh. Jadi jadiin melebihkan tatkala berjual. Jadi mungkin kita berjual lebihi jika kita nukar 1 kilo misalnya jaka bawang tuh tek ya sudah gugur sudah tambahi sebiji lagi. Nah, sebiji nang di dalam barang sebiji tek berarti. Jangan pas-pasan nah sudah aja. Nih sebiji ini jenang bini tahu lah nih mau dikumpulkan 1 kilo jadinya aja. Nang laki nih hendak baikan berjual nang bini celing-celing dihiga. Ada jenang kayak itu orang baju jualan nih. Ada nang bini hendak menambahi sarik nang laki. Kayak itu bangkrut penjualan tahulah aja. Itu nah sudah nyata nang banu dah rantun, banu sudah bunyi sudah. Apa dibuat bawang pulang sebiji? 10 orang nama nukar kayak ini separapat ada tahulah aja. Nah itu bang sudah. Jadi mau nang bini mengaji, ayo barakatnya aja kita nih. Barakahnya lawan situ langganan kena. Maka bila kita tuh lah orang nih kita nih menukar barang misalnya lawan orang tadi tuh, tapi dilabihi biasa biji hapian. Hakun aja keluar menukar barang tadi tuh pada sabiji jauh hujungannya tuh daripada nang dihiga rumah seorang nah pun di rumah ini bilang nang kada mana nawari lalu misalnya nah jadi langganan kita sudah walaupun sedikit tapi berikit ya lah kasih terus orang tutup sidin bulan Ramadan misalnya hari raya nih misalnya jelas kada menukar kita kain aja mah ada ngisiin buka aja kadang-kadang kita minta nomor HP sidin adalah nomor pian ya nah pak minta nomor HP nih gesan lah kalau kopian nang ulun nukar napa kan nah dapat sudah dapat langganan kita sudah gara-gara kita menambahi jaka nukar ayam tuh tambahi batisnya ya Allah dibunus-bunusi itu sedikit tuh. Nah kayak itu ya Nabi dalam kitab-kitab tuh lah nang abdal aja kita taharat nilainya.
Dan dari karena inilah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala ia membeli akan suatu bagi orang yang menimbang akan harganya itu dengan sabdanya, ini Nabi batu tukar. Kalau wae pian misalnya napa guru tuh ke pasar juga aja, Nabi gin ke pasar juga ya, kalau batu tukar gitu bisa aja itu anu juga nih ke pasar juga, cuma kada mesti pang di pasar na broko di pasar orang orang sembahyang maghrib sini nah ya. Nah, kecuali darurat ya lah, darurat gitu nah mungkin apa kanang dicari kada dapat orang nang suuzan pian aku tatamu sidinnya apang sih kada sembahyang maghrib sekalinya di pasar juga sekalinya aja itu suuzan ngarannya. Tapi secara jelasnya Nabi pun juga kayak kita juga bisa bertukar gitu juga. Jadi waktu Nabi kita menukar nih membeli sesuatu, jadi jangan Nabi apa zin wa arjih, timbang olehmu akan dia dan lebihkan olehmu timbangannya itu, jangan pas lebih lagi. Nah, itu Nabi menyuruh jika misalnya sudah nang amun bergantung-gantung tuh nyatai disadikin Nabi sudah ini nang sudah pas nih sudah, nah tambahi lagi aja Nabi kayak itu seharusnya sedikit aja menambah itu, tapi nang sedikit itu pian nang ulah nang kau mulah rumah kau bini pulang itu nang barakahnya amun nang senang pas-pasan yang itu ya nang pas-pasan juga diberi Tuhan, tapi bilangnya labih juga nang beri yang lah kayak itu zin wa arjih aja Nabi timbang labihnya nang itu nang maulah kita nyaman hidup. Nah, lah hati japin bila orang tolak kada mau bak orang labih kada terima meningkat kada hidupnya 5 tahun ditinggalkan kita datangi warung sini kada bau-bau kayak itu jualan bilang nang kata pibi apa aja si jin itu jualan pas-pasan benar aja jakanya ada warung lain aku ke lain lubang aja tapi bila ada orang napi nama balabih tadi itulah nasa dikit-dikit tutup dan hadangi orang mun sahabat tutup misalnya 5-6 hari teleponi orang lawasnya tutup yang orang pian aja aku habis baras sudah aja habisan ya sudah habis nang aja di pasar kan kada udah menghadangi pian aja Tuhan tuh pian dalam ilmu tauhidnya nih lah Allah Ta'ala tuh mandaki hati nih supaya kita memikirkan menukar barang lawan sidin aja padahal warung banyak kayak jelas kita menghadangi itu. Nah itu keuntungan nang zin wa arjih timbang labihi. Lalu hati manusia nih aku nukar gula di mana ya aja padahal warung ada di situ hakun jaka subarang sana. Nah itu tuh ujungannya barakah ngarannya sehingga alhamdulillah kelihatan orang nang bak orang labi ini tak nyaman pada orang nang pas-pasan tadi itu. Nah, Nabi itu madah itulah zin wa arjih. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala jadi mun kita mau ya ini keuntungan orang belajaran ya lah mun mau mendengarkan ini lah mendengarkan mana kita pulang ya Allah kada mahayal kalau misalnya nih jangan nih guru nih kita sampai jualan terusnya ada nang dihadam kada dasar babnya ngintu nih kita sudah bab sembahyang sudah bab sudah ini pulang. Nah, jadi kita berguru lawan si kitab ini. Nah, dan kita bertawasul lawan sidin sudah minta bimbing tuh nah. Makanya dalam ilmu pesantren tuh pian Al-Fatihah itu penting benar itu. Pian tuh lah bila ulun ya. Allahumma itu ulun mahiyawi itu. Mahiyawi karena kita ini kan kada pintar juga kita nih, kada siapa ilmu kita nih. Ila rohi si anoro. Jadi datangan doanya. Nah, minta bimbing ya Allah ulun nanina ulun hadapin ini bubuhan yang pintar-pintar juga pinanya nih Al-Fatihah aja nah dapat hadiah tuh buatnya ya lalu kadang-kadang pas guru aja nang pin sampaikan tadi aja padahal kadang-kadang si guru ini kada paham juga asalnya tapi imbah nang dihadiahi buan roh-roh orang wali-wali tadi itu makanya ya kayak itu orang pesantren tapi kan kejarang ada bacaan tuh langsung-langsungnya pasti Fatihahnya ila rohi si anusia memanggilin nang harap-harapnya nih jangan dipandang memanggil orang gaib lain lah mayawi hantu-hantu sakosidine jangan anakannya lain mayawi wali-wali karena kita kada sanggup wabil khusus ila mu'alif hadzal kitab jalan ini memang pengarang nih nah itu nah jadi lalu jalan Al-Fatihah itu pian jangan berdiaman baca Fatihah juga supaya ulun membuka pian tak buka jadi prak langsung karena ini ulun membuka pian bertutupan ya mana nah jadi itu gunanya Fatihah tuh pian mana Habib jadi bamin Fatihah aja baca Fatihah aja
Jadi ini Al-Fatihah. Jadi lalu itu anu kurang nyambung listriknya tuh kada dinyala itu nah. Ya minggu kina kada turun lagi itu. Kada nyambung. Nah itu tuh pujuran tetap yang kayak itu dalam ilmu pesantren tuh kayak itu tuh bukan ulama-ulama kita tuh. Uja Imam Ghazali ini i'lam anna kullaman khalata bi ta'ami turaban aw ghairahu summa qalahu fahuwa minal mutataffifina fil kaili wa kullu qasabin wazana ma'al lahmi azman lam tajril adatu bimislihi fahuwa minal mutaffifina fil wazni wa qis ala hadza sairal taqdirati hatta fir zar'i allazi yata'atahul bazzazu. Ujar sidin dan ketahui olehmu bahwasanya tiap-tiap orang yang mencampurkan dengan makanan akan debu atau sebagainya kemudian menggantang ia bagi orang yang membeli akan dia itu, maka yaitu daripada orang yang mengurangi sukatan yang tersebut di dalam firman Allah, wailul lil mutaffifin. Nah, mungkin kita kada belajar nih, mesti pian apa maksudnya, ya lah. Tapi dengan barakat belajar dan barakat tawassulan wali-wali tadi itu, lalu diberi paham. Jadi jesirin kayak ini nah, setiap makanan nang bisa campur debu aja tuh, benih misalnya, baras orang jamur baras kalau itu kena ada kena nang dikikit sayam, kena ada debu-debu di jalan nang kita nang hendak kahulu sungai itu nah orang jamur benih, jamur baras. Nah itu amun pas mahitung, nah aja batakar, rot aja langsung. Itu tak buat debu jesirin. Bila pas kayak itu tuh jesirin, itu termasuk ayat nang mengurangi timbangan. Nang masuk debu tuh, apalagi masuk batu mungkinnya. Jadi makanan-makanan bila inya nih pacangan tam masuk ini kira-kira ada apalagi nang bakulat sudah ya kalau tuh tak buat kulatnya tuh. Nah itu temuan kita nih jasin mahitung menggentang nih. Nah jadi kita lajen bah mana red ya pas tuh bang sudah tuh termasuk mengurangi timbangan dan takaran. Jadi harus nah buati lagi. Kenapa yuk debut ada tuh di situ. Apalagi imbahan manukar orang beli ke rumah nih sagenggam batunya. Nah itu makinnya, nah kayak itu tuh nambah jualan nih lah, nambah jualan baras, jual kacang ya lah, jual nambah jamun di halaman nih bisa nih, itu dilabihi hasa genggam-genggam misalnya, tetap buati. Pas sudah guru aja lu nah ya pas tuh aja, nah hati baliknya aja, nah pas nih jar. Iya, Imam Ghazali bila pas itu, tapi itu sebelumnya ada dabu-dabu, itu jasidin munpas sama mengurangi timbangan juga. Kenapa ya? Ada debunya situ. Nah, lah, paham kalau pian sudah. Lebih ya, tetap lebih. Nah, apalagi nang bisa berjamur aja bawangan apa nang buat nang pokoknya ada nang barang-barang tuh bisa buat di situ tuh. Nah, bila kita baju jualan nang kakak itu jual kacang gading misalnya nang jagung kadang-kadang tuh lebih hasa genggam-genggam kenapa ya? Itu bisa ada di situ lain pada jagung buat. Jual iwak karing misalnya jualan. Ada aja buntal segala ular nang ular tanah buat situ juga. Ya lah, kami di pondok tuh kan nukar sakarong iwak karing. Buat aja itu buntal ada situ. Apa jangan kan main lamak nih buntal kalau aja. Oh menukar bano bakarung-karung sudah. Nah, ngaran kakan-kakan nya kada tahu emang sudah masak tuh buntal gan makannya. Cuma mau nang itu tambah ya sedikit iwak nang kalau buat situ nang manakar langsung. Nang nukar nang iwak kajin tuh tak buat aja situ nang ditimbang langsung banyunya ya kalau tak buat. Nah ya labihi lah kayak itu intinya tuh labihi. Ini jasin tak buat dabu tuh apalagi jualan beikungan tak buat situ. Nah itu jasin paham tuh sudah. Dan tiap-tiap orang yang berjual daging pulang yang menimbang ia akan daging beserta tulang. Orang nih manukar daging tak buat tulang kalau nih. Nah ya jual nih nang berjual daging nih. Ada penjual daging kedua sini jalan. Nah, ya nang punya nang tahulah paling kada kita ilmunya. Yang tiada berlaku padanya adat. Artinya adat bila orang nukar daging itu daging juga. Kecuali kita di Kalimantan di Indonesia ini
ya dimaklum aja daging tabuat tulang tas sedikit tuh kada apa-apa itu. Ini nang artinya adatnya bila daging itu udah daging bujur, tabuat tulang di situ misalnya. Nah, yang seumpamanya itu maka yaitu daripada orang yang mengurangkan akan timbangan yang masuk di dalam ayat yang tersebut itu. Berapa daging ya? 100 salawe ya. Daging yang timbangan 2 kilo aja. Nah, tapi di dalam daging itu ada tulang. Nah, nangket itu kan bergumpal daging tuh. Kan di dalamnya tuh ada tulang kadang-kadang misalnya. Nah, tuh tambah ya dagingnya sedikit. Supaya jangan sampai kita masuk ayat nang jatuhan satu sungai di dalam neraka jahanam kena gesan orang nang mengurangi timbangan. Takajud kita ini perlu tahu juga ya nang dagang-dagang ini lah. Nah, untungnya mengaji nih, mun sarik tadi dahuluan gurunya ya kayak itu tuh. Aku juga bila sini mengaji biar nang bab napa kada turun lubang itu ngarannya sarik lawas ngarannya tuh. Kalau wae ada nang kayak itu tuh. Kadang mau dapat pian tertutup tuh pang ilmu tertutup, nur tuh tertutup sudah. Nah, mahadangi siapa lagi hendak. Maka gurunya gini terus orangnya ya lah mahadang lah itulah ka ujung-ujung manakah kedahkon baguru loh itu dia. Nah, misalnya jangan padahal kita sampaikan ini bujur gitu nah. Jadi amun kita nih tapi kira-kira mun kita di Banjar nih anu nukar tulang ya tulangnya wara lah tabut aja kalau dagingnya leh. Nah itu jadi nukar daging ya seandainya ada anu tulang-tulangnya tuh mungkin biasa aja nang itu tapi selayaknya nang baju daging ini buat dia tambahin lagi sedikit supaya jangan sampai kena hukum itu tuh kena takajud masuk neraka sekalinya nang jualan tadi nih ulun pas tuhannya sudah bujur pas tuh jatuhan banyaknya tak buat situ tuh nah tulangnya buat ikam juga aja sejalan nambah jual jagung tak buat batu bilang seperapat batunya aja. Nah jadi labihi aja sih dia kada salah bila kita malabih itu pian orang senang barakat pulang barakahnya tuh jadi kita baju jualan tuh pian barakatnya tuh penting amun duitnya tuh saapa-pang ya malah duit nang 1.000 saparapat 2 kilo sano 20.000 saapa-pang 20.000 tuh tapi mun inya nang mau bebarakat tuh pian 20.000 gan bepala kita nah itu barakatnya tuh nah jadi itu orang berjualan secara nang buju-buju mencari barakah ta. Lawan awet kena warungnya tuh kena barami kena nah anak kawas sekolahan ya Allah. Ada menambahi bini ada jualan tadi tuh misalnya tuh barakat baju jualan aja mau dilihat kan tapi kelihatan tapi ada pulang kabarnya pengantinan pulang. Dan kiaskan olehmu atas itu kali sekalian sukatan hingga di dalam menghasta kain yang dikerjakan oleh orang yang berjual kain itu. Jadi jisin kiasakan hal lagi kada mesti nang takaran lawan timbangan termasuk ukuran hasta. Nah penukar kainnya semeter aja nah lebih sedikit lebih nah lebih saya ini kasa apa kamu ya intinya tuh ya tadi kadang-kadang kan ya tadi anu kainnya ada juga nah kalau dipakai anu misalnya nang anunya tuh nah awalnya tuh kan udah riribitannya tuh nah ditakar di anu juga di materi juga itu kan kita pakai juga jadi lebih sedikit di sini. Nampakah supaya jangan karena ayat nang masuk neraka tadi itu. Maka jika tiada menyempurnakan mahasta akan kain itu mahasa mengukur niscaya masuk ya di dalam haram yang tersebut di dalam surah Wailul lil mutaffifin. Celaka aja Nabi ya Tuhan sungai di dalam neraka kina bagi orang nang timbang menimbang ukur mengukur segala hasta mahasta nang mengurangi tadi itu. Nah, itu perhatikan bana nang baju jualan jual gula ya ke baju uya baju nang nukar bakarong ya nah tuh bujur-bujur tek aja hanyar buat ini masih bergoyang-goyang takar sudah. Nah, sedikit aja Tuhan ay ulun jadi dikit sasindok aja sasindok tuh amnya nang di anu tuh nang maulah kita nang anu na pangarannya celaka di akhirat itu tuh ya jadi saya tahir tuh mencampur bensin tuh ya Allah lawan nang sasindok aja jisin sasindok nang itu nang maulah nang celaka habis sepeda motor orang di tengah jalan mati bensinnya banyu secangkir membuati jadi kita pertalit kah bensin kah pertalit ini aja bensin ini aja di warung sebelah sana misalnya
pindah hijau, di sini pindah sama lawan bensin. Nah, jadi amun kita pas-pasan ya tadi dilabihi sedikit misalnya nah kayak itu tuh. Apalagi besilah mencampur misalnya innalillahi tuh bang sudah. Dunia pindah nyaman, nang diganggu, nang dihancur Tuhan tuh jadi antara jadi ulama kita tuh lah. Bila dunianya nih pindah nyaman, hatinya tuh nang dihancur. Minimal jadi sebagian ulama kita, bila Tuhan nih kada memberkahi usaha kita, kada dibuka Tuhan, hati ini hendak menggunakan duit kasugihan kita tugasan ibadah. Duit banyak tapi memberi makan ikan kawanan bilang ada suah. Tapi mun pina menimah buntut panganaan aja terus. Misalnya Tuhan, mun sudah pina orang bakar raukian buat 3 juta 4 juta. Orang jasan bermaulitan 20.000 aja. Itu genang paget sudah duitnya 50-nya hilang di sana misalnya. Padahal sugih benar tuh ya. Nah itu tuh barakahnya kadada itu aja sudah. Barakatnya kadada itu tandanya barakah itu dicabut di harta kita tuh. Jadi kita nih kadakawa menggunakan taat. Kadakawa menggunakan duit kita nih untuk nang baik-baik. Napa kau nyiapin nang alih gitu aja. Kada kata buka hati, ya itu tuh nah hati juga biarnya tuh. Nah, menyala-nyala tuh. Ya tadi betimbang-timbang kada bujur-bujur, takar mana kada bujur-bujur, pun orang dikakat pulang mungkinnya lagi sudah. Habis. Nah. Dan yang kelima, pindah kita pembicaraannya pulang. Alhamdulillah, jangan ada lagi kisah tadi jalan. Nang kedua sekalinya kurang lebih aja pindahnya nih. Ini ilmu ngaruhnya. Talaqar rukban, ini termasuk masalah jual beli muamalah tapi disariki Tuhan. Talaqar rukban, yakni mendapati akan orang yang hendak datang ke negeri yang membawa sesuatu yang hendak dijual ke negeri itu. Maka membeli orang yang mendapati akan dia itu dahulu daripada sampainya ke negeri, padahal ia berdusta akan orang yang datang itu pada harga yang beradat di negeri itu. Terus dulu, maka yang demikian itu haram lagi zalim, lagi ditegahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini orang nih, pian misalnya tulak ke Pelangka, ya lah, di mana Kapuas. Nah, pian ini berjualan dihadangi orang di Pelangka situ. Langganan pian itu banyak sudah berjualan nih. Sekalinya di jembatan panjang dapat tumbang nusa. Bebudal sih sekalinya. Jadi jar kami aja jualnya ke sana. Nya harga sama aja kami jualkan pian berapa jualnya biasanya 50.000 kah. Kami jual segitu aja. Iyalah jadi pian mendengar kayak itu sama aja nih. Mau wae manju nih menghadangi orang nih. Ada orang pasar sana kan namun pian kada datang nih barang nih sakit ngalih. Nah, jadi dihadangi pian ditumbang nusa situ 2 buah truk mahadang sudah. Jadi pian boleh kayak ke Banjar lagi. Pada harganya sama penglawan di situ sama hajuan pian juga aja kami yang mana ini. Boleh kayak. Sekalinya baju di Palangkan yang harga 50 tuh 80 jual situ. 90 ngarannya. Nah, nang mahadangi orang tuh kada boleh tuh. Jadi jebuhan pian mana haji si mana nang biasanya sidin garing ya. Nang ini barang sidin jualnya jadi ya barangnya. Nah, mahadangi sehingga orang kota nang ini nih larang ada kayak biasa aja. Nah, nang mahadangi orang nih menyambang orang di tengah jalan nih. Tapi jar ulama fikih, ulama mazhab kita Syafi'i memandangkan ini adalah barang pokok makanan. Nah, barang pokok makanan. Amun barang lain pada makanan tuh boleh aja. Onder-der, ya sales-sales rokok misalnya atau apa ngarannya alat-alat itu kan apa-apa. Tapi mun makanan bahan-bahan pokok maka ini nang diharamkan mahadangi di tengah jalan sehingga harga naik. Nah itu kalau boleh sih. Nah jadi itu supaya tahu tuh kita ya oleh sampai ya karena kita biasa sudah kasih itu sudah. Nang mahadangi itu nang ada boleh berdusta pulang inya. Kenapa? Berdusta nih, jadi berdusta aja tadi ya, jadi tadi tuh sama aja kami menjual ke sana tuh sekitar 50.000 juga apa aja. Nah, cuma melarang pian minyak ada habisnya dan barang pian habis juga nih sudah untuk hari juga sudah kasih itu 50.000 juga, ulun nuka 50.000 juga, dek pian bebulik aja sudah, di kita bujur juga nih 2 berataan, terus bulik kita.
Sakanya sidin menjual, masya Allah, larang harganya. Nah, orang keberatan di kota tadi nih misalnya nih, itu jasidin haram lagi zalim. Nah, itu sudah supaya tahu tuh hukumnya tuh. Sebagaimana jangan Nabi kita, la tatalaqau rukban wa man talaqahum fasahibu sil'ati bil khiyar ba'da an yaqdu masuka. Jangan kamu perdapat akan orang yang hendak datang ke negeri, yang hendak berjual sesuatu, jangan ditahan, biar aja terus. Dan barang siapa mendapat akan mereka itu, maka membeli ia daripada mereka itu akan sesuatu. Maka harus bagi orang yang mempunyai sesuatu yang dijual, maksudnya nasinang menjualnya mengkhiyar akan mempasahkan akan akad jualnya itu, kemudian daripada bahwa ia datang ke pekan itu pasar. Jadi misalnya kene ujar nang mahadang tengah jalan tadi ini ya tadi 50.000 kami jual ke pelanggan 50.000 juga. Jadi aja kita ikan bila kada 50.000 jual dikasih itu kada jadi ku tarik barang tuh boleh kayak itu. Kita telepon nang di pasar berapa sih anu jual tadi? Pang 50.000 larang pada pian biasanya 90 70 jualnya. Telepon nang mahadang tuh kita udah jadi pasah dosa. Nah, itu boleh nang kayak itu tuh jadi. Karena nyamun dustai, karena kita kan sudah ini kan jual beli ini pian mulah bebarakah itulah, bahkan penjualnya nyaman, pembelinya nyaman, bahkan belangganan. Nah, itu bebarakat benar pian bila kita nih berjualan belangganan sudah itu bebarakat gitu. Nah, supaya belangganan kayak apa? Ya tadi bakurang labih. Bakurang lah labih aja. Jangan juga mau lebih ini kasihan aku menjawab berjual ada yang bisa pide rajin tuh leh. Berjual berapa nih 5.000 aja sih den 3.000 jagen ya sini mulai mata pura bisa pide sudah mung kawas seorang nang bakalah 5.000 kan ada bangsulan tuh itu ada yang ini sudah jual kambang tuh leh ini dan jual kambang duduk dia di mana di pasar berapa nih kambang nih 5.000 saya ikat ya sih den ya 2.000 ganil aja. Cua aja aku nih nama nih sangat harian tahu lah aja nggak ada jadi ayo cua aja 4.000 barangnya 3.000 kan nih aja mau boleh lagi sih di mamai kai sampai ke rumah lapahnya mah pian aja kayak apa lagi nih nang panjual nang membeli ini benar tawar benar ada nang kayak itulah kira-kira lah dada bang ya Allah dari pasar aja adanya. Ya tolong menolong ya lah, tolong menolong aja jangan kita namun kita tahu rajin jangan ditawar lagi ada kai rajin lain duduk surangan sidina itu padahal kita ada perlu benda itu tuh kita tukari ya maksud kita tukarin yang ini supaya sini bulik aja lagi berjualan sekalinya sih ambil pulang dagangan maksud kita tukari barang sidin tadi nang ini pian bulik aja nih niya pian bulik aja lagi pak aja ini pian kasihan bepanas ini sakarnya banyak pulang membawa sih nah kita nih langganan jadinya nih modalnya tuh kayak itu tuh lah modalnya tuh jadi maksud dikira nang manukar ini di sini dapat duit juga sudah belikan lagi sudah saya datang pulang sini menjuali pulang misalnya tuh ya tadi tanggal lihai lagi sudah urusannya Tuhan terus pokoknya ini kita belajaran tidak ada sindir menyindir lah yang tersinggung kada boleh pian bila pian tersinggung ketulahan dan adalah belinya itu sah aja sih tetapi jika nyata dustanya di dalam harga itu maka yaitu harus bagi orang yang menjual itu mempasahkan akan akad jualnya itu ya tadi bila berdusta pada 50.000 sekalinya tadi misalnya itu kita jadi tarik barang tadi mau rusak nih pasaran kita kina jadi kita datang nang kedua nang ini orang ada menukar lagi sudah larang aja berjual nah itu boleh kita. Dan jika benar perkataan orang yang membeli itu di dalam harganya itu maka yaitu bersalah-salahan ulama pada mengharuskan akan mempasah akan akad jualnya mempasah itu kada jadi itu merusak jadi munnya pas saja harganya ulama ada memadahkan boleh mempasah ada madahkan ke dosa sama aja harganya itu nang mahadang tahajan jadi hukumnya kan jadi haram lagi sudah kenapa yuk sama aja tuh hukum jualnya malaran seorang babulik jalan habis ini pulang
Nang kalima. Dan nau yang kalima, minum dulu nah. Yang keenam. Ulun tadi itu sengaja perhatian dan dak. Sekalinya nang keenam nah, tapi mau maitihi juga tuh. Kailah. Alhamdulillah nah, kitab ini kan itu untungnya tuh. Dan nau yang keenam, bai'u hadirin libadin, yakni menjualkan oleh orang yang hadir di negeri bagi sesuatu daripada hak orang Badawi. Kan bahasa-bahasa nang kayak ini lah mun pian kadeta itih ini. Liong aja sudah aja kita. Udah ngerti aku napa aja. Jadi mun tapi pian mun begamat membaca tuh. Yakni menjualkan oleh orang yang hadir. Orang hadir itu orang nang kada kemana-mana di negeri bagi suatu daripada hak orang Badawi. Orang Badawi itu orang kampung yang datang kepadanya itu, seperti mengata orang yang hadir di dalam negeri itu bagi orang yang membawa makanan yang hendak menjual ia pada masa datang ia ke negeri itu, tinggalkan olehmu. Kita baca dulu hanya kenapa pahamannya. Tinggalkan olehmu akan dia kepadaku, supaya aku jual akan dia dengan harga yang mahal. Ini pepalingannya kurang lebih tadi nih lah. Dan nanti olehmu akan masa yang naik harganya. Maka adalah haram yang demikian itu pada makanan dengan muafakah segala ulama. Jadi nah ini berbalikannya pulang. Ini orang kampung, orang Badawi berjualan ke Banjar, yalah, membawa walo, membawa napa-napa orang nang kampung nih. Nah, lalu di tengah jalan ada orang kota, orang hadir nih, orang kota nih. Aku aja menjualkan ngente, ini palingannya tadi. Nah, apa ngarannya? Ikam jesiden apa tadi? Tinggalkan olehmu akan dia, aku aja jualnya bahasa kitanya nih dengan harga nang mahal. Kaina ikam kena pas naik harganya, ayo aja ikam jual lagi jesiden. Nah, maksudnya tuh kayak ini nah. Orang kampung ini kan biasanya orang kota yang ini bila ini misalnya kita kayaknya ya kita biasanya ada nang bajual bajual iwak nih buah anu murah-murah aja. Nah, sekalinya pas ini karena dihadangi orang di tengah jalan sudah, lalu dijualnya larang sehingga orang kota nang ini tadi nih napa ngarannya nih ya ti kurang lebih babalikan pun ulun tadi tah nang tadi tuh babalikannya. Jadi orang kota ini apa larangnya aja kada tahu ada orang kampung ini boleh lagi sudah, maka sehingga orang kota tan ini merasa harga apa kada stabil nih jar. Nah, jakanya si orang kampung tadi langsung inya ke pasar berjualan nih, maka orang kota ini iwak nukar 2 kilo 3 kilo misalnya sebab harganya normal aja, tapi bila takana si Haji Sidin tadi tuh larangan. Nah, maka itu jar ulama nang mahadangi tengah jalan juga nih ini makanan. Maksudnya adalah masalah keperluan hajat. Itu nang kada dimuliakan, nang mahadang-hadang tengah jalan sehingga menjual larang ke kampung, ke kota, kakak itu maksudnya. Nah, lalu seandainya nih mun lain pada makanan bang ya. Nah kayak kita lihat tadi ya Ustaz Firman subuh tadi mana nih anu pengusaha jar. Orang manureh nih. Ia menggetah. Nya di kampung tuh ada nang tukar anu kala nang menjualin nang nukarin ya. Nah, bila lawan sidin 5.000 aja. Tapi kena ada bubuhan Banjar kena datangan talarangan 10.000. Itu kayak apa itu Tuhan? Anu nih hukumnya aja ada nih jadi bertakon nih misalnya gitulah kan orang panurihan nih tahu tuh. Jadi kadang orang mahadangin anu nih nang buhan Banjar buhan amunta jak orang amunta itu kayak buhan amun karyas nu kare itu kena nang ka ujung-ujung ka lampihong tuh nah. Tapi buhan nang kampung situ tuh ada juga busnya sih tah. Cuma murah manu kare. Kadang-kadang pian lah dihadangi orang oleh orang kampung nih. Kada boleh orang kota kasinian. Sebab bila ke situ anu buahnya kada payonehan. Nah, gini, lalu jawabannya apa? Nang diharam makan itu makanan. Itu ya sudah jawabannya. Jadi amun getah kada apa-apa. Kalau pian misalnya anak berhujung ya lah, nah ke kampung aja menukari barang, gimana jual ke Banjar sini talarang per bapak itu. Tapi itu lain makanan, ada ke orang makan kantal, makan getah, ada lah. Nah, itu jadi biar mana jawabannya. Jadi nang haram hadangi di tengah jalan ini makanan pokok. Nah,
Nah orang tuh bahjat ya lah sembako lah wah ini. Nah, amun masalah nang jualan nang lain, misalnya jual kayu kah, jual apakah, tuh cari aja nang tamurah di mana berjual, bawa ke Banjar, bawa ke anu apa itu. Nah, jadi itu ta. Kan ini ada orang betakon anu pang anu aja menang pulak tadi teh nggak ikut aja. Nah itu kada apa-apa itu mulai pada benda makanan nang bahajat. Uji Imam Syafi'i itu nang hajat nang kada kawa kadada. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala, dan yang terlebih zahir pada aku itu anjisiden menurut aku anjisiden haram pula karena umum tegah Nabi SAW itu kepadanya. Jadi pendapat pribadi Imam Ghazali lain pada makanan pun haram juga. Nah, ya tadi termasuk getah tadi nih. Apalagi barangnya juga apa lagi lah. Tapi secara muktamad tuh nang kebanyakan ulama memadahkan kada haram lain pada makanan. Tapi Imam Ghazali mun ada aku berpendapat karena Nabi itu umum. Nah, itu memadai kada masih makanan ta. Pokoknya apa aja nang menghalangi orang di tengah jalan sehingga belarang harganya itu kada boleh. Nih nang ketujuh pulang. Bai'un najisi. Nah, ini biasa juga terjadi di kampung-kampung nih lah. Yaitu bahwa mendatang seorang yang tiada berkehendak membeli akan sesuatu di kota gen ada juga nih lah kepada orang yang berjual pada hadapan orang yang berkehendak membeli kepadanya akan sesuatu itu, maka menawar ia dengan berlebih-lebih pada harganya supaya gemar orang yang membeli itu kepada membeli sesuatu itu dengan harga yang lebih daripada adatnya. Ini Kipian sudah kau menggambarkan jualan apa ini? Saprah amal biasanya nilai kailah saprah amal buan bos-bos di tangan kalau nih nang buan di kampung jentul bos-bos tu bara ada, haji sanu ada. Jadi ini bersepakat sudahnya dah nang kada berduit nih. Jadi nang kada berduit nih satu harga aja orang anu nih jenang si palelang nih 20.000 aja orang. Jadi jenang orang miskin nah ini nih nang kada berduit nih anu aja 50 aja kita singgung nang sugih. Padahal ini kada ada lalu-lalunya langsung angkat tangan pulang 500 ya. Jadi ada pulang nang sekung kawannya sepakat nih 1 juta aja padahal wadai bingkah aja nang dililang wadai bingkah 1 juta harganya. Nang ini nang dihiga-higani kada ada anak menukar kada angkat tangan warai. Jadi nang bubuan haji-haji nang berduit nang bakabat di tangan ini antar 2 juta aja. Wadai bingkah 2 juta. Jadi jangan dihiga nah cair kita aja. Amun orang saprama tuh masih ada aja anunya sebab apa ya gesan anu kebaikan yang lah. Nah ini nang berjualan nang jual ubat kah jual apakah kawan dihigani bebisikinya sudah bah bagus banali jila berapa nih jang ini aku jadi Banjar berapa kali mencari barang aja anu larang bana pian murah nih jual jadi kita berapa pian di Banjar paji dia dijual aja larang ini aja nukar rai sikong kena tipu sudah. Nah ninta tuh kada boleh itu bisa lah terjadi pian menamui lah jual beli nang kayak itu lah. Nah, ada belilang ya lah. Amun nang niat manukari kada apa-apa nang ini kada. Jadi nang menjual nang ini lawan nang kawan bertiga nang ini nih baju gen manyiwasi den jualan. Nah, mobil juga sekalinya berisi duit 200.000 aja. 5 juta aja. Tersinggung nang buah nang sugih-sugih man. Bahas. Ayo Pak Haji Adol, berapa dol? Pian dol aja. Jenang none, rugi pian kalah nih. 10 juta aja. Beli ke rumah di mamai bini ya. Bungol ikam na jamun nukar nginto aja ini namun orang nang jual beli nanu nih lah amun nang orang maulah langgar nyala maulah masjid. Nah itu tuh dalilnya apa ya pastabikul khairat berlomba-lomba dalam kebaikan. Nah tuh kira-kira mau nulun kada bani memadangkan haram bang itulah. Nah yang mama bah muka desi sugih nang ini nang menukari kada tuntung masjid kada tuntung langgar ya lah. Jadi nah cuma kalau dalam masalah jual beli tadi itu balilang-lilang tadi itu nang kada berniat menukari ini termasuk adalah gawian nang haram di sini balilang. Nah, itulah jenis yang di kampung tuh orang hendak mula masjid sekolahan wadai lah tuhan nang harga nang 1.000 tuh 300 ya nang di muka-muka nang ini kena nang buah nang bus-bus kena 0,5 juta aja 5 buting wadai kan tuntung menara masjid sudah ya larang harganya menukari. Tapi itu kan orang daripada duitnya takap pembetuan ya lah nang sugih tadi nih
daripada duitnya dibawanya ke diskotik baik nukar wadai nang maulah sekolahan pulangan gitu ya lah bagus aja itu gitu di dudus tae buat nah tapi amun ini nang haram nang ini lah nang berjualan ya nah itu tapi amun nang jalan ke sana sekolahan bola masjid itu bawa ya jadi pian dulu kah saperamal jadi ada orang mau banyakin mau duit aja jangan sedikitannya aja ayo aja ini siap 5 juta aja nah habis 5 juta tadi itu ngintu barang membawa ke dalam surga duitnya tadi itu nang 100 juta itu bilang masuk neraka berataan tapi ya nang 5 juta sini aja jadi sekolahan jadi masjid duit sidin tadi nih luar biasa jadi barakat nang maam ya 4 juta aja nah itu tadi tuh nah itu jadi ya juga kadang-kadang tuh nang sugi-sugi itulah parlo juga nang mandang karena kayak ini dibawa daripada duitnya tak haram badataan kita alihkan ke tempat nang baik-baik juga. Mungkin dengan sebab itu sidin masuk surga kena ya lah gitu. Kemudian semuanya wallahu a'lam panjang lebar pembicaraan sudah kemudian kaina al-faslur rabi fil ihsan fil muamalat nih tentang bertoleransi apa jika kita tuh jual beli ini ya apa seada-adanya apa tadi apa istilahnya kenapa toleransi itu apa lain apa ayo aja yang solannya biar aja ya apa pengarannya tuh apa aja kita tuh ini berapa nih anunya ayo biar aja nah itu bab ini kayaknya insyaallah kita bicarakan masalah nang tasamuh kalau bahasa Arab tuh berkurang lebih nah jadi masalah jual beli berkurang lebih kayaknya insyaallah kita sambung di minggu akan datang pembicaraan itu luar biasa nih biar parlo pian belajar kita nih sama-sama ulun belajar juga pian belajar juga membaca akan nang mana ada nang perlu diterangkan ya lah nah mana kada perlu kada usah nah itu aja niatnya kita supaya badataan selamat dunia wal akhirah berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkumpul dengan para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin ala hadhihi wa ala kulli man salafun salih al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadikas shalihin wa min awliyikal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.